Gatolika y'Uburundi bakundana mwese muri Kristo tugire Kristo. Mu gusozera iyi ngombwa y'imisa n'ibindi byinshi twabayemo muri ino minsi, nova nokeza Ekleziya y'Uburundi na leta y'Uburundi ubu bashize hamwe bagategura ibirori byaranze iminsi yose maze ngaha ku izina ry'igihimba cy'umubyeyi wacu Papa Leo wa 14. Bashikana bashimire n'umutima wanjye wose n'icyubahiro umukuru w'igihugu cy'Uburundi atahereshanije gushyigikira no kuza mu bikorwa bimwe na bimwe bitegekanijwe muri ubu rugendo. Amushimira kandi ko asanzwe ari umukristo wa Ekleziya Gatolika. N'icyubahiro umukuru w'igihugu cy'Uburundi, ndashimye cyane ko ukugurura ibikorwa by'ikigo cy'intumwa ya Papa mu Burundi mwerekanye intambwe nshyashya tugiye gufatiramo kugira ngo dushobore kurambura ubutumwa bwacu turi kumwe namwe. Sinababwira ingene igihimba cya Nyumwiranda Papa Leo wa 14 gihimbawe n'iyo ntambwe twashyizeho. Ndashimiye kandi n'umutima wanjye wose abagize leta y'Uburundi, bomongere ishimire ku by'umwihariko wabuze aho umushikiranganji w'imigenderanire y'Uburundi n'ayandi makungu Ambasaderi Albert Shingiro, ubwitwarariko budasanzwe yagize ugutsimbataza imigenderanire hagati y'Uburundi na leta y'u Vatikani. Ubukengurutsi bwanje kandi ntibushikiye n'igiteka cyane umukuru w'inama nshingamateka y'Uburundi na n'igiteka cyane umukuru w'inama nkenguzamateka y'Uburundi, abashingamateka n'abakenguzamateka muri ngaha, abamatari w'intara ya Bujumbura na mwebwe mwese batware mu gihugu cy'Uburundi muri ngaha cyangwa mwaserukiwe. Ndabashimiye cyane kandi ndabemereye ko nzokwama ndabasabira kugira ngo ibikorwa byabo bishobore gutera imbere kandi bigire ikibirira ikimaze abarundi bose. Ukwitanga kudasanzwe mu kuri no mu mvukano byaranze abaserukiye leta y'Uburundi mu gutegura iminsi twariko turahimbaza irerekana ingene imigenderanire hagati y'Uburundi na leta y'u Vatikani iteye imbere. Ubu naho agomba guhindukirire abepiskopi ba Ekleziya y'Uburundi, ubwa mbere n'icyubahiro Musenyeri Bonaventura Nahimana, umukuru w'inama y'abepiskopi Gatolika y'Uburundi. Nshimiye cyane uruhare rudasanzwe yagize mu gutegura itegurwa no kwirambura y'uru rugendo rw'ubutumwa. Ndashimiye kandi cyane n'icyubahiro Musenyeri Gervase Bashimiyubusa, umwepiskopi mukuru wa diyoseze nkuru ya Bujumbura, kuri ikaze yatwakiranije hano muri iki gihimba cy'umubyeyi Bikira Mariya. Ndacyane ngukira cyane n'umutima wanjye wose umuryango w'abapadiri ba Jean bajejwe ubutumwa bwa kino gihimba cyiza. Ndashimiye kandi
abongereye Eklezia y'Uburundi bose, ngashimira n'abo bose bataheshanije kubaka imigenderanire hagati ya Vatikani n'igihugu c'Uburundi, abakiriho n'abamaze kuregukirukamo. Muri abo harimo Musenyeri nyir'icyubahiro Musenyeri Michael Rutine yasheshe amaraso yiwe muri kino gihugu c'Uburundi ariko amenyesha inkuru nziza. Ndashimiye cyane abaserukira igihugu vyabo aha mu Burundi, ntereye umukuru w'abaserukira ibihugu vyabo mu Burundi n'abaserukira amashirahamwe mpuzamakungu. Ndashimiye n'umutima wanjye wose abasaserdoti, abihebeye Imana namwebwe bakristu barayivye mwaje muri iki gisabisho ceranda. Ndashimiye abo bose bitanze batiziganya mu nteguro no mw'iramuka ry'uyu munsi. Ndashimiye abamenyeshamakuru mwese bo muba mukagera ku gikorwa kidasanzwe mwaranguye kugira ngo ivyo twariko turaba mu gusenga n'ibindi vyoza vyose vyaranze iki kiringo bishikire abari kure batashobora kuba kumwe natwe ku mwanya wose, haba mu gisabisho haba no mu bindi bikorwa twagiye turasanganya muri iyi minsi. Ndashimiye cyane abavukanyi bose bavuye mu yandi madini kuba mwashitse ngaha mu kimenyetso c'urukundo n'ubucuti dufitanye. Ubwa nyuma nagomba ijwi ryanje rishikire abatari ngaha bose, na cane cane abarundi bari mu bice y'abantu bato bato baba mu mitumba no mu gisagara. Ngashimira abari n'abatakiriho, na cane cane abitanze bakagira uruhara muri iyi myaka 60 tumaze mu bunywanyi no mu bucuti hagati ya leta y'i Vatikano n'igihugu c'Uburundi. Abo bose bitanze bakagira uruhara rudasanzwe, bumve yuko ubukenguruzi bwacu bubashikira kandi tubakirana umutima mwiza, tukongera tukabasabira iyo turi ku kirimba c'umuvyeyi wacu.